Il était une fois, dans un vaste royaume africain nommé Sénanko, un roi juste et aimé, le roi Kofiné. Sous son règne, la paix régnait. Les champs donnaient des récoltes abondantes, les villages vivaient en harmonie, et le nom du roi était prononcé avec respect dans tout le pays. Mais le roi vieillissait. Sa barbe devenait blanche comme le coton, et ses pas plus lents que jadis. Un soir, assis devant le feu, il dit à sa reine, « Kofiné, mon cœur s'inquiète, ma compagne. Qui régnera après moi ?» La reine, « Nos fils sont différents, mais chacun porte en lui une flamme. Il faudra trouver lequel éclaire sans brûler. » Le roi resta silencieux, les yeux dans les flammes. Le lendemain, il convoqua tout le royaume au grand palais. Le roi apparut, vêtu d'un pagne royal d'or tissé. Dans ses mains, 3 petites boîtes d'ébène. « Kofiné, mes enfants, le temps est venu. Le trône ne se donne pas à celui qui est le plus fort, ni à celui qui parle le mieux, mais à celui qui dit la vérité, toujours. » Il ouvrit les boîtes, révélant 3 bagues identiques, forgées par les anciens orfèvres du royaume. Elles brillaient doucement sous le soleil. « Kofiné, ces bagues sont magiques. Celui dont le cœur est vrai fera briller la sienne. Vous avez 7 jours. Au retour, la vérité de vos actes décidera du roi. » Les tambours résonnèrent. Les 3 princes s'inclinèrent, chacun prêt à prouver sa valeur. Aro, l'aîné, était fort, grand et sûr de lui. Il pensait que la royauté revenait naturellement à celui qui inspirait la crainte et la gloire. Il descendit dans le village entouré de gardes et cria, « Gens de Sénanko. Votre futur roi est là. Parlez de moi, chantez mon nom. » Il promit des choses qu'il ne fit jamais, des maisons, des vivres, de la paix, mais ce n'étaient que des mots. Le soir, il regardait sa bague et elle ne brillait pas. Alors il dit, « Peu importe, la gloire vaut mieux que la lumière. » Au bout des 7 jours, il revint fier et déclara, « Père, j'ai conquis le cœur du peuple. » Mais sa bague resta froide et terne, sans un éclat. Le roi baissa les yeux, sans rien dire. Mabo, le second fils, était intelligent, mais rusé. Il savait manipuler les mots et les gens. Il alla trouver les anciens du village et leur donna de l'argent. « Parlez bien de moi au roi. Dites-lui que j'ai nourri les orphelins et réparé les toits. » Il fit construire une grande fête en son honneur et s'inventa des exploits. Mais dans son cœur, il savait que tout cela était faux. Le jour venu, devant le roi, il dit d'une voix assurée, « Père, j'ai accompli ce que tout roi devrait faire. » Mais au moment où il montra sa bague, un vent souffla, et la pierre devint noire comme la cendre. Une odeur de brûlé monta dans la salle. Le peuple murmura, « Le mensonge ne peut tromper la lumière. » Tano, le plus jeune, était calme et humble. Il ne cherchait ni pouvoir ni gloire. Il dit simplement, « Si la vérité doit me choisir, je n'ai qu'à vivre selon elle. » Il marcha seul sur les routes du royaume. Un jour, il rencontra une vieille femme qui portait un fagot trop lourd. Il l'aida sans rien dire. Un autre jour, il trouva un enfant affamé et lui donna son repas. Puis il s'arrêta dans un village où un homme blessé gémissait. Il le soigna avec des plantes qu'il connaissait. Chaque soir, il regardait sa bague, sans y voir de lumière. Mais il se disait, peut-être que la vérité ne brille pas aux yeux, mais dans les actes. Les 7 jours écoulés, les 3 princes se présentèrent devant leur père. Le roi les observa un à un. Aro et Mabo s'avancèrent fièrement. Tano resta en retrait, les mains jointes. Kofiné, montrez vos bagues. Aro, terne. Mabo, noir. Tano, au début, rien. Puis soudain, un éclat doré apparut, comme un soleil naissant. Toute la salle fut illuminée. Le peuple tomba à genoux, ébloui par la clarté. Kofiné, voici le cœur pur. La vérité n'a pas besoin de témoins, elle se montre d'elle-même. Le roi posa sa main sur l'épaule de Tano. Mon fils, tu n'as pas cherché la gloire ni la reconnaissance. Tu as simplement écouté ton cœur. Souviens-toi, un roi mentant à son peuple finit toujours par mentir à lui-même. Puis il se tourna vers le peuple, à partir de ce jour, que chaque roi prête serment sur la bague de la vérité. Car la lumière du mensonge s'éteint toujours devant celle du cœur. Les tambours résonnèrent. Le peuple acclama, Tano. Tano. Roi du cœur vrai.
Des années plus tard, Tano régna avec justice. Sous son règne, personne ne craignait de dire la vérité. Et chaque génération répète encore cette parole du roi Kofiné. La vérité peut être lente, mais elle arrive toujours à temps. Merci d'avoir écouté la bague de la vérité. Si tu crois toi aussi que la sincérité est plus forte que la ruse, abonne-toi et partage cette histoire pour que brille la lumière du cœur.